iyi ni radio gahuza gahuzamiryango ivugira ilondwe kuri metero 19 25 31 3 41 ku mirongo ya fm mu karere k'ibiyaga binini no kuri internet kuri bbcgahuza.com. cumi n'igice ku isaha mpuzamahanga ya jmt isaha cumi na zibiri n'igice mu rwanda no mu burundi muri kumwe na nina iradukunda ndabahamwiriwe n'ikaze bakunzi ba bibisi gahuzamiryango izi ni ingingo z'amakuru yo kuri munsi wa gatanu itariki cumi n'imwe z'ukwezi ku icumi mu bihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane abapfukizi b'inzego zitandukanye mu burundi bahaye ikiganiro abamenyeshamakuru n'abanyagihugu aho bishyuye ku bibazo byerekeye ubuzima bw'igihugu ibura ry'ibitoro bya mazutu ni kimwe mu byagarutswe ko mbega mwishyirahamwe sopebu rigejeje kurangura ibitoro ubuhinga cyakoresheje mu kuro nka ntishobora gukoresha ubwo bihinga nyine kugira igitoro cy'ubwoko bwa mazutu nacyo kiboneke murice ntarengwa na viya hayipari mu bufaransa hasazerewe urubanza rwa shahre onana umwanditsi w'umunyakamerone afite ubwenegihugu bw'ihugu bw'ubufaransa yagirizwa guhakana jenoside yo mu rwanda muri aya makuru kandi turababwira ingene abantu baba hafi y'imipaka ya repubulika ya demokarasi ya kongo na uganda bashyize mu bikorwa ingamba zo gukinga gukwirakwira kw'indwara biyarabye inkende cya nke ubafitiye n'ikiganiro cy'abanyamuganga aya makuru ayobowe na marke niyo nkuru Idonido yibyo byose ni mukanya jacques nitegeka inshuti tubwira yavuga ku isi igisirikare cya isirayeli kiyemereye ko uh, cyarashe uyu munsi kare ku cyo kise ikintu cyari kibangamiye umutekano wacyo hafi y'ibirindiro by'umutwe w'ingabo za onu ziri mu butumwa bw'amahoro mu majyepfo ya libani unifire kivuga ko amasasu yageze ku kigo cya unifire maze hakomereka abasirikare babiri ba onu kuba kane onu yavuze ko isiraheli yarashe ku kindi kigo cy'ubugenzuzi cy'abasirikare ba onu maze hakomereka abasirikare babiri bo muri indonesia umunyamahanga mukuru wa onu Antonio woguteresi yavuze ko igikorwa cya isiraheli cyo kurasa ku ngabo z'umuryango w'abibumbye ari ukurenga ku mategeko mpuzamahanga arengera ikiremwamuntu isiraheli yasabye ingabo za onu kuva ku mupaka ariko zanze kubikora amashami ya onu atanga imfashanyo aravuga ko ahangayikishijwe cyane nuko ashobora kutabasha gutanga izindi nkingo z'imbasa ku bana muri gaza ni mu gihe imirwani ikomeje gukaza umurego mu majyaruguru amatsinda y'abakozi ba onu yiteguye gutangira gutanga izo nkingo ku wa mbere ariko abantu mu bice byo majyaruguru ya gaza bategetswe guhunga mu kwezi gushize icyiciro cya mbere cyagenze neza umunyamakuru wa bbc wageze ku mupaka yasanze harangiritse byinshi cyane yabonye kandi imyotsi izamuka mu kirere iva mu bitero byerekeza mu nkambi y'impunzi ya jabariya no mu mijyi ya gaza beyite hanune na beyite lahiya iri kure mu majyaruguru igihembo cy'amahoro cyitiriwe nobel cy'umwaka cyahawe umuryango w'umubuyapani uhagarariye abarokotse ibitero bibiri by’ibisasu bya kirimbuzi byarashwe ku mijyi ya hiroshima na Nagasaki akanama gatanga ibihembo bya nobel kavuze ko cyahawe niho nehida nekiyo kikaba kigamije kwibutsa ko ibisasu bya kirimbuzi byo mu bwoko bwa nikeyeri bitagombye gukoreshwa na rimwe ni inkuru ya james lander umugezwaho na fana gakwaya bazwi nka hayibakusha abo ni abarokotse ibisasu bibiri bya kirimbuzi byarashwe mu buyapani mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo ine na gatanu ubu rero umuryango ubahagarariye wahawe igihembo cyitiriwe nobel cy'amahoro komite y'abanyacyubahiro bo muri norvege yavuze yuko binyuze mu bukangurambaga bw'uyu muryango n'ubuhamya bw'abatangabuhamya nihona irantio yafashije isi gusobanura ibitavugwa kwibaza ku bidashoboka no gusobanura ububabare n'agahinda biterwa n'intwaro za kirimbuzi iyi komite yavuze yuko biteye impungenge kubona ibihugu bifite ibitwaro bya kirimbuzi byo mu bwoko bwa nikereyeri birimo kubivugurura aho akaba ari mu gihe hari, hari n'ibihugu bishyashya bishaka gutunga izo ntwaro yavuze yuko iki gihembo kigamije kwibutsa cyane ko izi ntwaro zitagomba gukoreshwa umukuru wa leta y'ubudage olaf shls yatangaje ku igihugu ce kitazacogora mu gusyigikira ukreine ibyo yabivuze ari kumwe na perezida wa ukraine volodimir zelenski mbere yuko baganira ibere bwana shls yasezeranije ko mu mpera z'umwaka ubudage hamwe zmakaubudaeame 'ndifaakorwa ba bizashyira hamwe inkunga nsya y'imfashanyo ya gisirikare ifite agciro ka miliyari ime nigic zamadolari bwana zelenski yashimiye ubudage kubera inkunga gutanga cyane cyane mu kurinda bukomejeutancaecaeukurindairere ntigeze havuga ku ntwaro za misile ziraswa kure akomeje gusaba ubudage ariko ntibuzitange abategetsi bo muri kameruni baburiye abaturage b'icyo gihugu ko bagomba kwirinda kuganira ku bijyanye n'ubuzima bwa perezida paul biya ngo kubera ko buri mu rwego rw'umutekano w'igihugu minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu yategetse abakuru b'intara gukurikirana hafi ibiganiro bica ku bitangazamakuru byigenga no ku mbuga nkoranyambaga ibihuha birakomeje ku buzima bw'uyu muperezida w'imyaka mirongo icyenda n'umwe naho yaba ari muri kino gihe yaherukaga kugaragara mu nama yabereye mu bushinwa mu ntangiro z'ukwezi kwa cyenda ni inkuru ya richard kagowe mugezwaho na jean claude mwambutsa ubu ni bundi buryo guverinoma ya cameruni iri gukoresha ngu icur by'ibihuha bikomeje kwiyongera ku mbuga nkoranyambaga ku birebana n'ubuzima bw'umukuru w'igihugu uyu muyobozi y'imyaka mirongo icyenda n'umwe niyitabiriye inama y'inteko rusange ya loni York nta n'ubwo yagaragaye mu nama y'umuryango w'ibihugu bivuga igifaransa yabereye i Paris guverinoma ivuga ko bwana biya ari mu rugendo bwite i jeneve kandi ko ubuzima bwe bumeze neza ikamaganira kure amakuru y'urupfu rwe yemeza ko ari amahimbano paul biya yategetse kabirone mu gihe cy'imyaka mirongo ine n'umwe abasesenguzi bagateguza ko mu gihe yaba arwaye cyane cyangwa apfuye igihugu gishobora kwinjira mu bihe bigikomereye bijyanye n’isimburwa rye inshuro asigaye agaragara mu ruhame n'imbarwa ndetse n'imbwirwaruhame ze zinyura kuri televiziyo zikaba zisigaye zibanza gufatwa mbere y'uko zitambutswa perezida wa kenya wiliyamu ruto yabwiye Ministre w'intebe wa haiti Gary conville uri mu ruzinduko mu gihugu cye kw'abapolisi magana atandatu bari mu gutegurwa koherezwa muri haiti ngo vubaha bazaba binjiye mu mutwe w'umuryango w'abibumbye ushinzwe kubungabunga umutekano muri haiti nubwo perezida ruto ategeze atangaza igihe bazoherezwa yavuze ko bazaba barangije gutegurwa mu kwezi gutaha kenya imaze kohereza muri hayiti abapolisi magana ane bakaba bari mu gihumbi yemeye gutanga kugeza ubu ibihugu cumi byiyemeje gutanga abapolisi ibihumbi bibiri na magana cyenda kugira ngo bajye kugarura umutekano muri hayiti aho udutsiko twitwaje imbunda zikomeye tugenzura uduce tumwe tw'iki gihugu nina urakosashake ntitegeka ku makuru ujya kudushyikiriza amakuru yacu tuyahere mu burundi nkuko byamabigenda buri mezi atatu uno musaba avuga iziba zitandukanye bahaye ibiganiro abamenyesha amakuru n'abanyagihugu muri icyo kiganiro cyabereye mu ntara bishyuye ku myitwarariko yerekeye ubuzima bw'igihugu ku bibazo byabajijwe harimo ibyerekeye ikintu cy'igitoro cyo mu bwoko bwa mazutu bituma ibiciro by'ibyankenerwa biduka cyane ikiza cy'indwara y'ibihara by'inkende n'intwaro ibereye iyi ibereyeinkuru reka tuyibaze jidasihihundi mpundu yayikurikiranye ari bujumbura ubwishingizi butandukanye bw'ibibazo byabajijwe Nikine, na, angwa, hugo, valimny, ni kimwe mubishobora bitandukanye vy'igihugu bagarutse ku ngorane y'ifumbire n'ishwagara bitarashikira bamwe mu gihe aza baramaze mu gatasi ibijanye n'igisata caawa isa goya ikibazo c'abana bamaze imisi bajanwa hambavu muitanzaniya ukutianaaia muipolitke 'ndiuoeyeauu ashate umenya gituma igitro co bwa mazutu kitigeze neza mu gihe haciye ukwezi kurenga icyo mu bwoko bwa esanse arinywa nawe mbega mwishyirahamwe sopebu rigejeje kurangura ibitoro ubuhinga cyakoresheje mukurongo nka esanse ntishobora gukoresha ubwo bihinga nyine kugira igitoro cy'ubwoko bwa mazutu nacyo kiboneke narirya aricyo gikoreshwa mu gutwara ibintu byinshi byankegwa eka no kunguruza abantu benshi umuvugizi w'ubushikirangari bw'amasoko ntanganguvu ino kwishaka yatanze inyishyu muri ko ku isoko tuwahuriye turi benshi esanse yaba yarakunze ko binyaruka mubwamazi utunaye nyine turi ku murindi turarindiriye ko nabyo nyine bifata intumbero mu kurindira ko ubwato bushika turi ko turakora ibishoboka ku isoko bidarisaramu turagura ibitoro bike bike kandi birashyikira bene igihugu ukuri kwandika mu gisate aca y'abantu abamenyesha amakuru bipfunje kumenya aho ikiza cya indwara y'urukosho ikigeze inyuma y'ameza birarenga cyadutse mu burundi ndababaza ko mutubwira mu biharuro uko ya ndwara y'ibihara by'inkende kirigenza hano mu burundi n'icy'ubushyikirangange buri kubo burarangura mu gukinga irandagata ry'iyo ndwara muganga paul kagame dayikeza abwira ubushyikirangange bw'amagara amenyesha ko hari ko harakoresha ingufu zose mu ntumbero yo kuzibira gushyika uno munsi ibikorwa byarakozwe ku rwego rudasanzwe gushyikaho uno munsi tumaze gutora abantu bagendana bagendanye iyo ndwara bashyika igihumbi na mirongo icyenda na batatu ariko twamenyesha yuko kubera kubitaho hakiri kare abashyika atanu na mirongo umunani n'icyenda baramaze kwisubira mu mihana bakize neza ikindi cyagarutswe ko cyerekeye amanama yo ku rwego rwo hejuru umutambukanyi w'umukuru w'igihugu akunda gutunganya buri mwaka bashatse kumenya inkomoko y'amafaranga akoreshwa muri bimwe n'ibyo bikorwa haraheze imyaka itanu ibiro by'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu bitunganya ihuriro ridasanzwe ry'abakenyezi b'imboneza ku rwego rwo hejuru mbere ubirabyo harakoreshwa n'uburyo bw'amafaranga butari buke mbega ubwo buryo bw'amafaranga bukoreshwa muri ayo mahuriro ngo babubahe firemungu Nkuru nziza ajije kumenyesha amakuru mu biro by'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yishuye icyuma ku bwa mbere n'ambere ni uko urwego rw'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu wa pedede burundi mu rwego rw'igihugu uburyo rero bukora muri ayo maforomu bwa mbere buva muri leta ariko kandi hari n'ubundi buryo buva mu basahiriza leta na rya musanzwe munsi k'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu afite imigenderanire myiza cyane n'abantu benshi rero ibyo biratuma bamwe n'abandi basahiriza kugira ngo Uh, ivyo bikorwa uburyo bukora muri uh, ivyo bikogwa bigende neza iki kiganiro cabereye mu ntara ya bururi kibabura imezi atatu jilidasi yihunda impundu ibujumbura urakoze julidasi yihunda impundu amakuru ya makuru yabandanyirize ku mugabane wa buraya muri sentare mpanavyaha yipari mu bufaransa hasozereye urubanza rwa charles onana umwanditsi w'ibitabo munyakamerone afise ubwenewgihugu bw'ubufaransa yagizwaga guhakana jenoside yo mu rwanda sentare yasozereye yumviriza abatangabuhamya ba nyuma inumviriza abunganira abaregwa ni inkuru ya mugenzi wacu alan majeste barenga ari paris mu cumbakiberam urwo rubanza ntivyaba vyoroshe gucaruka kubera ubwinshi bw'abantu aho n'igipolisi caye cagavye kubera guterana amajambo mabi hagati 'abashagikiye impande ziburana vyibonekeje kuva urubanza rugitangura senare yatanguye kumviza umunyamategeko ret hami numugabo w'myaka rega6 afise ubwene bgu ya repubulika ya kongo n'ubufaransa let yahoze ari umwunganizi bagizwa jenoside imyaka irenga andat muri sentare mpuzamakungu yashireho Rwanda TPL yumvirijwe nk'umutangabuhamya wa charles onana hamili yavuze ko yanatwaye abashingwamanza ba sentare yacirireho u rwanda

kwica batutse hakurikiye jean francois dipake umufaransa w'imyaka irenga mirongo mu 8 nk'umutangabuhamya w'abareze dipake mwanditsi yahoze ari umunyamakuru ni umuhinga w'akarere k'ibiyega binini yagaragaje agashavu ariko avuga ibiri mu gitabo ca sharonana aho yakoresheje amajambo akarishe mu kucita ko ari ibiterasoni iryosi mu rurimi rw'igifaransa dipaker yibukije senare ko yari umuhinga muri sentare yashiriweo urwanda tepeyel ko ibiri muri ico gitabo atana hamwe byigeze bivugwa akabona ko amajambo ari muri ico gitabo atataniye n'imvugo y'abanazi ba bakoresha mu kwankisha abayahudi shooba muri imigwi gihe burayo charles onana akurikiranwa gupfovya genocide yo mu rwanda mu gitabo c'iwe y'ise la vérité sur l'opération turquoise quand les archives parlent gitabo yasohye mu biubiri na cumi n'icenda bitegekanje ko abashingwamanza b'impande zose n'umushinjacaha bahabwa ijambo rya nyuma gushika ijoro rikuze inyuma yabo urubanza ruca rushirwa mu mwiherero ibizoruvamo bikazomerekana inyuma y'ikiringo kitarenze ukwezi ipari mu bufaransa alain majesite barenga urakoze alain majesite barenga ubu ni saa kumi n'imwe n'iminota mirongo ine n'itanu muri studio za BBC i London ni saa kumi na zibiri n'iminota mirongo ine n'itanu nyine mu rwanda no mu burundi amakuru yacu arabandanya nyuma y'akaruhuko gato Tugaruke ku mugabane wa afurika ikigo kijeshwe kugenzura indwara cyavuze ko muri afurika abantu hafi bihumbi mirongo ibiri bamenyekanye ko barwaye empox muri uyu mwaka mu bibano biri hafi y'imbibe za repubulika ya demokirasi ya congo aho co cibasiye abanyagihugu baho bashyize mu bikorwa ingamba zo gukinga ko gikwirakwira umunyamakuru wa BBC Swahib Ibrahim yaragendeye ku mupaka wa uganda atuyagira ibyo yabonye ni nkuru mu mwiji ijya marke niyo nkuru umunyarwanda atwara amakamyo kagora ajyana igitoro muri uganda na repubulika ya demokarasi ya kongo umunsi kuwundi arajabuka urubibe hanyuma agasuzumwa indwara y'ibihara by'inkende iyo ndwara iranheye ubwoba cyane ntibintangaza rero kubona badusaba gukaraba buri gihe icyo tuzi ni uko uwo mugera wayo uri mu bice byinshi bya kongo biroroshye rero yuko ijabuka igashyirwa muri uganda tugenda dufise ubwoba mbabe igihe kiba kikambuza amakamyo aharugwa mu majana na raja bukuru bibe ku munsi ku munsi agaca mu bisagare bimaze kuboneka mw'icyo kiza abashoferi benshi bafite ubwoko bashobora guta imiryango yabo mu kaga barinze bayandura familiy'abade egeza no k'umwana umuryango wanjye wari wanyagiye kugenda muri congo uvuga ko nshobora kwandura iyo ndwara narashimitse yuko ntegereje kugenda kugira ngo wonge ikibatunga umuryango wanjye uratirinye iyi ndwara bibaza ko ishobora gukwirakwira nka kovide ku mativi ku ma ryeyi ryeyi ntibatugamba mu gukinga indwara y'ibihari by'inkende ngo ntingire mu gihugu uganda yarongereje gucungera abinjira mu gihugu baciye mu marembo cyenda yo ku rubibe icyo gihugu gihanayera repubulika ya demokarasi ya kongo tumwine francis apima b'ingiri i nkondo rimwe muri ayo marembo iyo imodoka yose ivuye muri kongo turayisuzuma kandi tukizera ko buri wese yahagaze tugenzura ko buri wese yakarabye intoki nyuma tukamufata igipimo cy'ubushyuhe nyuma y'igipimo cy'ubushyuhe tunasuzuma niba areba neza wedu wigiye imbere gato upfa ku mupaka gushyira ku ishuri ritoya rya guhera ngaho ibyago byo kwanduzanya ni byinshi abana nibo benshi bafatwa n'ibihara by'inkende zandukira ukoze ku wanduye ariko icyegera cy'umuyobozi w'ishuri busingi margaride Avuga ko bafite icyizere cy'uko hitabwaho kwiragira mu bisanzwe turabyire uwo wese yumva isi amenetse umutwe cyangwa ikindi ko ashatse kutumenyesha tubonye ari indwara ikomeye turamenyesha ibitaro ariko turafise umwigisha w’amagara asanzwe yitaho abo bana bishyitse bakagwara ku buzima bw'isoko cy'afurika ntigejeje kugenzura indwara indwara y'ibihere by'inkende imaze gufata abantu n'umunani n'abo abarenga 6 bakaba bamaze gupfa muri uwu mwaka gusa leta y'urganda iramaze guhangana n'ibindi biza nka covid-19 na ebola izi ndwara kenshi na kenshi zirabangamira uturere turi ku mbibe bigatuma kuvugwa biba ngombwa kuri bose hatarabwaigihugu bavamwor wbamo numukuru w'akarere k'ubuvuzi ndabizi ko amavuriro yacu ari ku mupaka avura abantu benshi abanyekongo benshi kuko ubuvuzi ntabwo burobanura ikintu cyangombwa ni ukumenya hakiri kare umuntu urwaye ukamushyira mu mwiherero kandi ugashobora kumukurikirana kuri urwo rugero rero ntabwo twakwitega yuko biri burenga inkombe igihe cyose ibiteganyijwe birimo gukorwa uretse ugucungera hari cyagiye ciyongera mu kwikingira ubushikiranganji bwa uganda bujeje amagara y'abantu bwiteze kuronka amadoze bibiri y'incanco z'ibihara vy'inkende naho biri ukwo itariko izo ncancu ko ntiziratangwa abajeje amagara y'abantu bavuga ko mw'isekeza ryo gucandaga bazoshira imbere abakozi bo kwa muganga n'abakorera ku mbibe inkuru <coughs> ya sahi owumva mw'i rya mark nyo nkuru mvamwirya ivucana imikino kuri pbc gahunda mwereweho neza mwese abateze amatwi iyi mbc imikino uyu munsi aribanda cyane muri afurika y'imikino yo guhatanira itike y'igikombe gitaha cy'afurika irakomeza uyu munsi mu matsinda atandukanye ku makipe yo mu karere muri bene ikipe y'igihugu ya bene iri gukina n'ikipe y'u rwanda amavubi umukino wo mu itsinda rya kane muri iryo tsinda kandi nigeria Super Eagles kuri ubu iri gukina na Libya nigeria irariyoboye n'amanota ane benini ya kabiri n'amanota atatu u rwanda rukaza ku mwanya wa gatatu n'amanota abiri naho Libya ni iya kane n'inota rimwe ni mu gihe mu itsinda rya karindwi kenya iri muri kameruni uwo mukino nawo kuri ubu uri gukinwa muri iryo tsinda Zimbabwe yaraye itsinze na mibiya ihita ifata umwanya wa mbere kenya ni iya kabiri inganya na kameruni amanota ane ubwo ziri bwisobanure itsindira ihita ifata umwanya wa mbere na mibiya ni iya nyuma nta notayibitseho kuri iyi saha kandi uganda kerenzi iri guhura na sudani y'epfo uganda yakaniye kuzajya mu mikino ya nyuma y'igikombe cya afurika umwaka utaha muri kameruni iyoboye iryo tsinda rya cumi n'amanota ane inganya na bafana bafana ya afurika y'epfo iyi bafana bafana yo iraza kwakira kongo burazavile ku isaha ya saa moya kongo burazavile ifite amanota atatu naho sudani y'epfo ni ya nyuma nta noti ifite andi makipe yo mu karere yakinnye ku munsi w'ejo intamba mu rugamba y'u y'uburundi yarayitsinzwe na burkina faso ibitego bine byose kuri kimwe ni itsinda rya cumi na kabiri ryahise riyoborwa na burkina faso ifite amanota arindwi senegali ikaba iya kabiri n'amanota ane uburundi ni ubwa gatatu n'amanota atatu malawi ni iya nyuma nta nota ifite malawi iridakari aho iza gukina na Senegal ku isaha ya saa tatu z'ijoro mu mukino wa tennisi rafael nadal wegukanye ibikombee makumyabi na bibiri by'amarushanwa akomeye ya grand slem yatangaje ko azasezera ku mugaragaro mu mpera z'uyu mwaka uyu mukinnyi w'imyaka mirongo itatu n'umunani azagaragara bwa nyuma mu mikino ya nyuma ya davis cap mu kwezi gutaha aho azaba aserukiye ikipe ye y'igihugu cya esipanye imikino izabera mu mujyi wa malaga mu butumwa bwa videwo bwashyizwe ahagaragara kuri uyu wa kane na ati “Ndi hano kugira ngo nkumenyeshe ko nsezeye muri tenisi y'ababigize umwuga na azwi ku izina rya king of Clay ibibuga by'itaka ridasanzwe bikinirwaho imikino ya French Open yegukanye igikombe cya French Open inshuro cumi n'enye i hose na dalle kandi yegukanye us Open inshuro enye atwara Australia Open na wimbere Open openi inshuro ebyiri ebyiri yatwaye kandi imidari ya zahabu ya olympic inshuro ebyiri ndetse anafasha espanye gutsinda ibikombe bine bya david scab ayo niyo y'imikino nari n'abateguriye agent yves bucana bbc gahunda n'ibirango muri africa no christian urakoze yves bucana ubona aho mwumvirize ikiganiro cy'abazamuganga tubasubiramo mushyikirizwa na yufe kabatesi ni iriho neza ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima rivuga ko konsa birokora ubuzima bw'abana barenga ibihumbi magana inani ku mwaka twegereye rero muganga rigana insinzi atubwira ibijyanye n'izo nyungu konsa ubwacyo ni igikorwa cyo kugaburira umwana ni ukuvuga ngo ubu ibigezweho iyo umudamu cyangwa se umubyeyi amaze kwibaruka umwana muzima nta kindi kibazo afite wenda gikeneye ubundi bufasha ako kanya tubwira umubyeyi konsa umwana kugira ngo abashe kubona ibimutunga mbese rero amashereka ubusanzwe amariki uretse kuba ari ibiryo amashereka harimo intungamubiri zose umwana yakenera kugira ngo abeho amashereka ubwayo bavuga ko ari nka mirongo inani na karindwi ku ijana agizwe n'amazi hakaba noneho ibindi twita giliside ariyo byo bitera imbaraga harimo poroteyine zituma umwana akura neza hakabamo n'intungamubiri zimurinda zongera ubudahangarwa ku mwana ibyo ni byo bigize amashereka rero ni ukuvuga ngo umwana ni igihe kingana gute ashobora konka byonyine nta nyunganizi afite iyo ari yo yose umuryango mpuzamahanga ushinzwe ubuzima uvuga ko umwana akwiye konka akivuka kugeza ku mezi atandatu nta kindi umuvangiramo byibuze hatari iyindi mpamvu ariko ni ukuvuga ngo umubyeyi yabyaye ashobora kubyara ariko akagira izindi mbogamizi zituma atonsa ashobora kurwara mu rundi rwego rutatuma yonsa ariko hari ikibazo dukunze guhura nacyo iyo umubyeyi yabyaye tukabura amashereka ntibikuraho konka turamubwira agakomeza konsa umwana ariko tukaba twamuvangiramo n'ibindi hari amata yateganyijwe y'abana bato yenda kuba afite ibiyagize biri mu mashereka tukaba twahereza umwana ayo mashereka Muga rero icyo gihe umwana utonsa ayo mezi atandatu neza akagira inyunganizi nta ngaruka ashobora kugira wenda umwana wonse n'umwana utaronse hari uwagira ngo ni ibisanzwe ariko hari itandukaniro rikomeye ibyiza byo konsa ubwabyo ni iki uko bifasha umwana gukura neza birinda umwana kurwaragurika ndetse bavuga ko agira n'ubwenge bwiza bwinshi kuruta wa wahunda utaronse ubwo umwana utaronse mise mbijyaho akanahabwa n'ibintu bitamufasha gukura muri rusange akunze nyine kurwaragurika imikurire ye akagira icyo twita igwingira noneho ntakure neza kandi na rwa rukundo yafegisiyo y'umwana wonka n'utaronse urumva ko bitandukanye umwana wonka abona urukundo rwinshi we na mama we bagasabana cyane bikamufasha kugira imibereho myiza kuri ba ndi se banyweye ya mata afite ibyangombwa bimeze nk'iby'amashereka kuri abo ngabo mu by'ukuri tujya dukunda kubibona ndetse hari n'ababyeyi baha abana aya mata asanzwe aya y'inka akenshi dukunze gusanga abo bana bafite n'amaraso make kubera ko bahawe amata kandi adafite za ntungamubiri zituma abaho neza ukuvuga ngo ayo mata rero ntasimbura amashereka pe nta kingana n'amashereka nta kinganya no konsa ariya mata nibyo ashobora kumufasha ariko ntabwo ameze nk'amashereka ijana ku ijana niba mwavuze ko umwana agomba konka nibura amezi atandatu noneho hari n'igihe ntarengwa iyo amaze gukura wenda yahita ahagarika konka nkuko tubivuga amezi atandatu ni konsa bitavangiye rero ayo mezi atandatu mu by'ukuri iyo arangiye umwana aba yakuze aba acyonka ntahage akeneye ibindi bintu ari nabyo tuvuga rero kumuvangira ibikoma kumuhereza ibintu biseye nka za boyiro za potaje arenze amezi atandatu kuzamura ariko byibuze tuvuga ko ashobora konka kugeza ku myaka ibiri e ariko hari n'abayirenza kandi nabyo si bibi hariho nk'ababyeyi bakama amashereka bakayasiga ari amashereka bayizewe umubyeyi asize ni amashereka nyine ni meza ahubwo uvuga ngo imitegurire ya bya bintu tuyashiramo bibero ibikombe bigomba kuba byateguwe neza naho amashereka ubwayo rwose iyo bayateguye neza bakayaha umwana nta kibazo kirimo ashobora kubika nk'igihe kingana gute amashereka mu by'ukuri ntabwo yagakwiye kurenza amasaha hagati y'umunani na cumi n'abiri akibitsa ahantu ahubwo icyo kintu ndakigarukaho subwira umubyeyi konsa hagati y'amasaha abiri n'amasaha atatu mu munsi ndetse yewe batari kumwe umwana niba hari ayo yasize ayo mashereka bagomba kuyamuha hagati y'amasaha abiri n'atatu ubwo ni inshuro hafi umunani mu masaha makumyabiri nane umuganga rigana intsinzi watubwiraga ku bijyanye n'akamaro ko konsa abana ni naha rero dusoreje muramuke neza urakoze yivetebu cyane amakuru yacu agarukiye ngaha ariko mbere y'uko tubasezera tubabwire ko ejo mu kiganiro cy'imvune n'imvano tuzobashikiriza igice cya kabiri cy'ikiganiro twabageje ko mu ndwi heze cyavuga ku migwi yitwaje ibigwanisha mu ntara ya kivu muri repubulika ya demokarasi ya kongo iregwa n'umuryango mpuzamahanga kwisahura amabuye y'agaciro ku imana naho tuzobashyikiriza ibice bibiri by'urunana twabashyikirije muri ino ndwi aya makuru mwari yashyikirijwe na nina iradukunda mu buhinga bw'ibyuma twabashijwe na pati nta kudutega yombi, mbwire wikende nziza